Ntawm no mus yog kuv yuav los qhia tsim txog lub cim ntawm tus lej 666. Xws nej pom cov txwm ntawv ntawm no yog ib co ntawv Las Tees. Cov txwm ntawv no yog ib lub cim uas tom ntej no yuav tawm tus lej 666. Cov txwm ntawv no nyob rau saum toj kuj muaj peb kab zoo li nej pom ntawm no, zoo li peb tug ntiv tes. Tam sim no tshwm muaj nyob rau ntawm tej tsheb Honda, tej tsheb lwm yam huv tib si. Tam sim no pib muaj zuj zus, nyuam qhuav muaj nyob rau hauv tej lub tej lub xwb. Tsis hais tej kaus mom tsheb los luag yeej ntaus rau huv tib si. Tam sim no tshwm sim tej no nyob rau qhov txhia chaw, thiab ntawm no qhia tau hais tias yog ib tug cim uas tom ntej no yuav tshwm tus lej 666 los rau ntawm tej khoom siv. Tsis hais ntawm tej tsheb nej pom ntawm caj qaum tsheb los luag yeej ntaus rau huv tib si tej lub cim zoo li no. Tam sim no muaj nyob rau qhov txhia chaw. Yog li ntawd, raws li peb tshawb fawb thiab pom thiab paub hais tias lub cim no yog ib lub cim uas yuav tshwm mus rau tus lej 666, thiab tom qab tshwm tus lej 666, yog leej twg tsis muaj lub cim no yuav yuav tsis tau khoom noj khoom haus khoom siv nyob rau tiam tom ntej no. Tiam tom ntej no yog tiam vam meej kawg nkaus, tiam sis txhua tes hauj lwm yuav muab coj los ua ib teg lawm xwb. Yog li ntawd, yog leej twg tsis kam ntaus lub cim no rau ntawm nws txhais tes ntawm nws lub hauv pliaj, tus neeg ntawd yuav mus yuav tsis tau khoom noj khoom haus tom tej kiab khw li lawm. Qhov no yog ib yam tshwj xeeb thiab tseem ceeb heev rau. Yog leej twg muaj pob ntseg cia li khaws zaj no mus mloog. Yog koj nyob txog hnub uas muaj lub cim no, ntshe koj yuav tu siab los yog koj yuav zoo siab. Tiam sis kuv qhia rau koj paub hais tias lub cim no yuav tshwm sim nyob rau ntawm txhua tsav yam khoom noj khoom haus khoom siv. Yog koj tsis kam ntaus lub cim no, thaum uas tawm tus lej 666 lawm, koj yuav yuav tsis tau ib yam dab tsi li. Qhov no yog ib qho kev uas yuav ua rau koj yuav tau xaiv seb koj yuav xaiv li cas. Yog li ntawd, tus Tswv txoj lus tseeb qhia hais tias cov ntseeg lawm, tus uas tsis kam ntaus lub cim no yuav raug tua tuag, tiam sis tus ntawd yuav kam tau txais txoj sia ib txhis. Tiam sis nyob rau tiam ntawd, tib neeg ntiaj teb txhua tus yeej yuav ntaus lub cim no huv tib si mus. Cov tsis kam ntaus ntshai yog cov tsawg heev xwb. Cov tsis kam ntaus tej zaum tseem npaum nyuj kub, cov ntaus yuav npaum li nyuj plaub. Yog li ntawd, tiam ntawd tiam vam meej thiab luag yeej tsis suav txog txoj kev ntseeg yog txoj uas tseem ceeb li lawm. Raws li koj pom no, lub cim no niaj hnub no muaj zuj zus nyob rau txhua tsav yam khoom, tab sis nyuam qhuav pib xwb, tom ntej no yuav nyob rau txhua qhov chaw huv tib si. Yog hais tias koj paub thiab pom lub cim no lawm, koj yuav paub txog tus Tswv txoj lus qhia hais tias lub cim no yuav muaj mus txog hnub tus lej 666 tshwm, thiab thaum tus lej ntawd tshwm, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas lub ntiaj teb no yuav tig rov qab los mus rau haiv neeg Ixayees, thiab tus Tswv Cawmseej yuav los kav nws haiv neeg 1000 xyoo ntxiv mus rau lub ntiaj teb no. Qhov no yog ib zaj uas tseem ceeb txog tus lej thiab lub cim. Tam sim no lub cim no tsis tau tshwm rau qhov lub cim no luag tseem muab npog cia. Xws li nej pom ntawm no, tej kab dub dub uas nyob rau ntawm daim npav no, no yog lub cim uas tiam tom ntej no yuav ntaus tus lej 666 rau ntawm thaj chaw no. No yog lub cim uas luag hu ua Mav Xaum. No yog tus lej 666 qhov chaw nyob tiam tom ntej no. Thaum twg tus lej no tshwm lawm, txhua yam yuav hloov tag. Raws li nej pom ntawm no, thaum ntawd tus lej yuav tshwm tuaj zoo li no lawm. Thaum tus lej no tshwm lawm, koj tsis muaj lub cim, koj yuav tsis mus yuav tau tej khoom noj khoom haus khoom siv, tsis hais ib yam dab tsi twg yeej yuav tsis tau hlo li lawm. No yog ib txoj kev uas yuav ua rau ntau leej zoo siab, tiam sis yuav ua rau cov ntseeg tu siab, rau qhov lawv ntseeg Yexus lawm lawv tsis kam ntaus lub cim. Yog lawv tsis kam ntaus lub cim lawm, lawv yuav tsis yuav tau khoom noj khoom haus. Qhov no yog qhov tseem ceeb uas kuv yuav muab qhia rau ib tsoom kwv tij Hmoob thoob qab ntuj kom nej sawv daws tau paub thiab tau hnov txog zaj no. Yog li ntawd kuv los muab zaj no qhia me ntsis li no rau peb xwb, hais tias lub cim no nyob thaum twg thiab tshwm muaj thaum twg. Tam sim no tsuas tshwm lub cim xwb, tsis tau tshwm tus lej. yog thaum twg tus lej tshwm nrog lub cim lawm thiab, txhua yam hauv ntiaj teb no yuav hloov tag mus rau ib seem lawm nawb mog, ib seem kwv tij Hmoob uas hlub tshua nyob thoob plaws lub qab ntuj. Kuv muab zaj no piav me ntsis li no rau peb xwb. Kuv ntseeg hais tias yog koj muaj pob ntseg cia li khaws mloog zaj no kom zoo nawb mog.